Esta es la historia de un oso carpintero que fumaba mota. Lloraba porque sus hijitos le pedían un toque. Oye, papacito, quiero otro toque. El oso le dijo a la urraca: quiero atizarme, revolcarme. Oye, papacito, quiero una tacha. Desde la colina la rana los veía. El oso dadivoso le roló la bacha. Oye, papacito, me rana la bacha. Oye, papacito, quiero ponerme. No, mijito, no te me pases. Mi papá me salió mariconcito. Está bien, mijito, póngase hasta el pito. Eso te pasa por fumar mota. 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 El oso invitó al hermano de la morsa, que comió galleta de mota. Oye,